sin casta. gur maithe úna agus caiime dahíana is ar microfón. Is jazz si bheith eáil díomh ar fadar nó agus is jazz daoine eáil in istead bheith a ríist. Inis ní raibh me gobar seo ní raibh cínte cén meascán daoine bheith cháin. Dar sin tá chuid duna PC tas na lean an seo Har bheith bonasach agus tásúla go mais a bheith sin dom. Nis tá mé a géirí díú ar cóhex. Nis an cóhex idirnáisiúnta agus cé mar a hasan mu hain tí siad an cóhex sin. So me go le tosaí le tagartí de chupla caidan de chuid aiso sin agriocht idirnáisiúnta na gaidan a bhfuil golóir costí technúla acu a bhí de léile réimsí síl agsúla. Agus tugtar costí technúil tro seach nó TC tro seach ar gceanna bhí de léile termíocht agus teanga. Agus seo péire duna caidan is ábhartha dúine sé sin ISO 784 agus ISO 1087. sé tá gceist le ISO 784 ná principal agus móna ibre le haid kappa termíochta agus le haid kappa corpus termíochta. Agus tá an carú agrán den caidan sin beg nach ré bei sé á ailsiú im léana cretan. Agus sé nu atá gceist sa dara caidan sin 1087 ná conceappa agus termí na termóliaachta agus sanmhínathe chur leo. Tá 168 conceap agus terma an sin agus ábhar spéisiúil agus ábhar a dúine antú. Nis cé hiad na costí seo agus cé cheapan iad. Bhfuil sé sin sách mór bhfuil sé ná mátá anha. So is termólathe agus sanolaithe teanga as tíortha éagsúla ar fud an dain a bhís a gháil don obair seo agus sé an túdarrás áitiúil caideán a anamníon iad. Agus an teanga ibre ná Béarla, tá róla go Frankis sa bhéidir go náistríad ar fórmhór na caideán go Frankis agus tá ról nó bhíoch ról beg ag an rúsis cén ar chola mé mór an tráchtar sin le písa. Agus cé úsáid na caideán? Well, daoine in agriochtaí éagsúla agriochtaí óna termíochta Forestanga Institútaí agus agriochtaí bhí na pléile cuasaí Astrán agus cólachtaí móra idirnáisiúnta. An bhfuil caideán ábhartha eile an tá agus sin goblaán acu ach níl sé gceiste an tagart dóibhneo bhí de pléile gnéithe éagsúla eile de obair na termóliaachta. Nis sin liste le háir agus níl sé gceiste an gáil tríd go min ach díreach le léirú díomh an spéis agus an obair agus an taide acadúil a rinneú thar na blianta i dtíortha éagsúla ar mórín don chud is mó. An chéad duine an sin de so suúr tugtar ahar na tangáíochta ar elvéisio go bhí an. An dara duine aigen booster oster go bhí an, tugtar ahar na termóliaachta ar siúd agus bhí sé siúd bortha mar gur an leagannach agsúla nó focail agsúla bechóir am rá ar hermí technúla sa Gearmánis is na cantar agsúla ina leirtar Gearmánis agus bin an rud a cruga é sin. Na daoine eile chuid acu bhí si bhhainigh siad go dibre ar cheorid booster, go eile fós go siad an ná cheorid booster agus d'orbair siad teorachaí éagsúla sna réimsí sin. Agus níl an seo ach daoine a d'fhailtí leabhar, do go leor sanolaithe eile an a d'fhailtí
beidir cabbagelí I leabhar nó scríomh altaine nó víns ag móna réimsí gnéhead an termóíocht I gcuirsaí teangáileachta abermis fud na Harpa. Coppla sampla as ISO 794 agus ar bhain comparáide chuirmid se láthair. Tror go generalta faoi hermíocht caiideánach. Mar sin tosíonn sé le agus bhain se le obair booster go bach term amháin agat le haid concap amháin. Dámach term nua le cappa gur cóir brano an bhfuil termí eile sa ré hanahéin agus an féidir nó cóirí sin na úsáid agus ile chuir snáir nar a fins an ranú a dhéanamh. Termí atá an úsáid béidir atá lochtach ar bhealach a cinint. Moltar nach nachrítar iad mar amach cúis anmhaile sin. Agus an ceann deirí an sin mátá coppla coppla sa rás le haid concap faoi le gur chóir an ceann a ranú an ceann is mó a cholínan an chuid is mó den troirthaí seo. Nes seo roinnt principle a lua 794 le haid termí maithe caiideánacha ba chóir go mbeadh siad transparent nó soléir, ba chóir go mbeadh siad seasfach nó chomhtheasfach, ba chóir go mbeadh siad cuí, sé sin nach mbeadh siad maslach nó nárach ar bhealach ar bé. Ba chóir go mbeadh siad gunta, cógunta agus is féidir. Ba chóir go bhfétaí termí eile a dhearthú astam. Sé sin adjunct nó bríthir a dhearthú as animach agus mar sin de. A den dar rud compoundability, ba chóir go bhfétaí mátá ráil le déanamh rounning ceann a meafar in an cóocail a dhéanamh astam. Cart na tangan, well, ní gá mór an a rá faoi sin. Go bud sé litrí ag airteach me an ramad a cart leis agus mar sin de. Ráha na tanga dúchas nó an antá idir lúbíní banan si sin leis an legan nua den chaideán gohfuil fédó darthaí siad native language go dtí a given natural language. Agus an ceann deirí transliterú agus trascríomh. Ná cén fána bhfuil se bogadó. Ó tá sé agam. Seo coppla ceann is as 1087. Agus ní lán ach bhfuil me géirí legan amach na intrálachaí a léirúdíobh. So bhíon iver ag gach concap, bhíon an terma thugtar ar goncap, bhíon sanbhínú, bhíon nóta nó beidir gá nóta an, mátá tagartí de choncapa eile atá in san sanbhína is a gaiideán céanna bhíon sin sa chlóidálach agus iver nó. Seo terma ectogrammatic designation. Terma is mó thugan muide ar ach is cinná scáthherma é designation a clúdaíonn termí agus timbalí agus mar sin de. Se terma agus animnú sin an rud a thug me ar appellation, which in conjure appellations is animnachaí díolte iad ar animnachaí agriochtaí nó tá samplaí sin agus banan siad le animnachaí díolte ar tháirgí. Agus píosa an sin faoi cappa termí. Agus ní le rud nua an sin dúine ach tír cuiinú mé, pardon,
Lecturai, okay, Gurukhan. So, Tamagiri in a brano and a principle of the most of Aldri, Nuri on Koshitermita of one Gubuan, Vrakshe na Moni exula le store focal, le corla store focal, Agus Gushkiopi Luhme, Shanakal Satanga Aviokan, Brino Hort Oclaton Hanhe, Focal Nu Homa, Coacal, Termico Hitze, Isip the Vun Lutherer Course Power Yukta, blah blah, Focal Isip the Vun Lutherer Course Gaila Isip Tanga, Urawan, Sheshin Refren, Bonnie Afrin, what Kirdella, Focal Homa Osha Hanvinu, Gunkyap, Fuaban, Misogyny, Vivi Copitulagin her Luan, Oxen Chin Calendary Focal, Isip the Owonu Realki Nu Happy, Realki Kinte, Shishin, the real translator, Lahage telephone, like Son over show Bonnie Hide Ringley Macaulay, beneficent question, Ranch Blaine to him at the Duffels the Faction. Now, on few dunya, or the horter the guide on job, no can want to talk with Lynn. Is stolen gur few brand stacks the scale, ni current my divine gach rod in Iso Shakma de Kahar, Octar ranch rod the Usa de on. I was quit then I have no principal of all read on Costa, is chorus a skin and ball grown, bound comproje international. I was mission doing the Shassan over our Shincher, a mask seher, Tagaka Ella. Níl anseo a couple sampla de intrálacha termíochta in Monachar I Dangacha Ella an chéad ceann ban Chile se bhionlanis. So tugtar an term a bhionlanisí couple term I Dangacha Ella, tugtar sanmínú agus fuinse agus sin de ripta réir na dróracha a thugtar in Iso Seachtanáid Car. Sin sampla ó Rigsterm Bank an na Súlanisise, Lís Gunta, sampla on Gataloan, Arish on Laganamá Kena, Jeremy's and Tampa, Exula, Sanvinu, agus Fuinche, sin sampla of Canada, Trihanga, Berla Frankish, agus Spanish, agus seo sampla Asiata, agus Neil an Israel Umlan and Shaw, Ni Raunime ach Kina Hilme a V sort, spatial agus Raunime and Kanshaw laptop mar which is simul echo keme tanguchi a churn laptop with notebook on Tussi agus kena tanguchi nach luani de churbe agus so in kenach will of river luna lute aganya toss agin on taije arinya Helena Ní Ghallchobhair so golachti sa gweltocht Goravar lena kudsa choragraha laptop usat. Tá barni lelina agin, jet mit sanvina ha bresha kurstach sampli usadicha as usadja, olas fui usad termi, riher astruk no nyav astruk on ken revok lehen lesh, jet mit olas fi lagna kamalartacha kurstach, olas fui eshkachti, fuinchi, mas andor agus data na fuinchi. Tá buna orjavan sin say her rinnemuid tá co-haspect or John tá caidan screen or the na gaeilge supri she's gabor na shaska dianon tá bor fi screen or the spalcher na gaeilge the balacon tusi on tá master ray the chiapa agus the curry law and Jeremy of the jeshna fusti of the exod fusti of the thoughts na gaeilge fausi agus hierarch prever agus safachi or my own flash or romanish. So an gan Derry. So tá over orange sauce of agus a major to want to marklicate bleanos, tá yard post le diana. Tá light more lean na agus hinalaka na visria hagan stach a giving question. Rod a Larry and good rod egin want to mark. Tá dúl an no a bank le hanam neogt chemicon a hard as a chemic organic. Tá
ceistin an faoi bhóna agsúla litrithe sa bhéarla agus tá ard an damda ag an Gaeilge inis. Gur maith.